Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruhang cóoror Ruáingga báiyain bála aramiyot asó buli acá gorómor. Aziya 25 tarík Septembor 2024. Cúkuriya hás gorí mor báiyain bídiyo, fotó ókkol, hóbor ókkol onora tuli anor, añára sai farir. Jazakallah khair. Toi onora yó dekór, añí yó dekír, fottí din hóbor ókkol. Toi iínoré dase biccác nogoríbolla mehénnot gorédde kessú maincór hotá. Toi ar dase zuúne niki Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinot ham gorédde, yían nize zani, fúni, dekí baade, yíanoré koume biccác nogoríbolla, koume sapót nogoríbolla buli hodún manúic thiañ foicá loi, nizor zan loi mehénnot gorát asé. Kiyólla? Gorédde kiyólla? Siríf Mogolla buli. Zibá niki Mog zat asé, Arkanor zobinor mazé Mogottú Rakain nam bodoli diyé dé eriya. Toi ítarar dase torofdari gorá, ítarar faida gorá, ítarar bálai gorá, ítararé difens gorá, ítararé basá. Toi iín mehénnot gorár mazé hodún manúic zindigiré, nizor zindigiré, nizor zindigi jahannamor ikká thaniyóre loizar goi de yían nize yó hoi nofaré. Toi ar Ruáingga koum musúlman ókkole zodi honó hóbor bídiyo loi, honó hóbor loiyóre hoilé, yíanoré biccác nogoré. Kiyólla? Musúlman de tolla Ruáingga. Ruáingga bútore einna manúic asé de ún, Ruáingga musúlmanor hotá biccác nogoré hodún manúic asé de. Toi sóiyi hóbororé golot banaibólla becá-becí kucíc gorédde hodún asé. Te ar ítara har hotá biccác goré, musúlmanor hotá biccác nogoré. Zuún águra uñdá Mog, hágiyóre dholú mare, beng hái hái zindigi goijjé, Arkanor zobinot dhahaiti gorí gorí Mog zat zibá asé íba ar yá Rakain diyé dé nam íba. Toi ítarar hotá biccác goré. Toi yíanolla buli aziya fast thaim onorar muúntu Mogoré basaibólla de, Mogor eire basaibólla buli duniyair lebelottu zibá niki DMG Media buli hoi asé, ibár kessú hóbor onorar muúntu screenshot mariyóre aní tuli diyóm. Toi íbar mazé zedún leikké, ín dase onora foriyóre só, ar bad baki dase hóbor ínoré onora omanúic foijjonto foóñso, ziíne niki añárar Ruáingga ókkole Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye ham gorédde ínoré golot dase sóbut goríbolla buli hoódde, golot niyalaibólla, hóbor yían golot buli hoiyóre koume buzíbolla buli zuúne mehénnot gorédde asé, ítarar hañsé foóñsai do. Hóborot tó lamba gorí leikké. Mondhó Busidongor mazé zaga zaga Mog bagir gáñthi ókkol tuai tuai marar mazé asé. Bazu din ek din, dui din, tin din, baade baade ek din baade, hoto din baade Arkan Rohingya Salvation Army ye Mog bagir gáñthi ókkol marar mazé asé. Baade ekbare hóbor guñça lamba gorí onora fori baade lastot hoódde, hoódde zeilla niki Kiyotto, Mamra, Fattoror Killa, Aikka bolla, Amar Mikká, Aikka bolla, Dara Mikká zedún asé, iín za asé azad gorí, cánti gorí tái farilé yó, zodi Mondhó de Busidong, Nakaka, Ŋaáre zodi mari baade zodi azad gorí faillé yó, hoódde cántit tái nofaijjúm, honódin azad gorí tái nofaijjúm, Arkan Rohingya Salvation Army hoódde íballa buli. Iín hone lekédde? DMG Media, zibá niki Mogor media asé, ítara lekédde sobutor sáte. Kiyólla lekédde? Maredde yían ítara sáf sáf gorí sobutor sáte hon hon zagar mazé keén keén gorí maredde, ín beggín leikké, tuáñra fori só. Te uúnore yían hoitó saidde, zuún niki Ruáingga koumor nam diyóre Mogolla ham gorór, Ruáingga koum dase hók nohók, Ruáingga koumor din ziín dase sóiyi nizor koumolla zan dedde mujahéd ókkol asé, iínoré Ruáingga koume sapót nogorók. Endilla hodún Ruáinggar mazé cíyale zeilla niki sóolor sám beraiyóre sóol háibolla buddí gorí goillí, endilla hodún Ruáingga asé dé ki, Ruáingga ta asé, Ruáingga sám beraiyóre Mog hodún dase Ruáinggar bútore asé. Endilla niki uggúa Mengisir komorut. Buijjó né? Namó hondilla, zibá niki Nomorut accíl Borka Fízza. Ítar namor dóilla nam. Toi Mengisir eriya. Toi gom manúic zatolla bafor nam nohoóir, onora siníba. Toi íbar báiye yó 2017 mazé ziín niki Mog koum militeri boni baade Ruáingga koumoré 2017 mazé jenosaid goijjíl, ín har fiçór uore tulí dil, bídiyor sáte onora fúinno deikkó, nohoiyúm lamba ói zaibói. ARSAr fiçór uore tulí dil. Endilla íbar bái uggúa kemot táki Bangladecór mazé Telifón loi hotá hoó fán gorí gorí aziya de asé 3 minit 7 sekend na kilip ekkán failam. Bormar mazé telifón goró fán gorí gorí Bangladecót kemor mazé dunúzon fúañti boi telifón gorí hotá hoó fán gorí gorí hoóde Busidongor elakar mazé endilla endilla hoóde Mog bilor thérak maijjé néki, hoóde ere to honó mikká kessú no mare, uggúa Mog hoóde giya añári zadde ere leng ói giyé de, honó maramari nái, iín beggín misá hotá, en hoói zibá kilip banara, íba óilde Nomurut. Homurut ne náki Nomurut hoiyé, íbar nam Mingisir bóle, Busidongor Atta Baingor. Buijjó né? Toi endilla endilla manúic iínor uore Allar laánot zoldittú zoldi foribólla mor báiyain dua goijjó. Ítar de asé, golaiyó de asé, galtúa fóddulla aiccíl gura hal óite. Toi bafor nam no hoóidde kiyólla, becá beci hoóide, becá beci bála manúic accíl. Toi endilla yián mone rakíba de, beci bála manúicottú beci hóraf de asé nosól uggúa foida ó. Buijjó né mor báiyain, onorá burá burittú fúinno, endilla añára yó fúinni, toi yián de asé yá dekí deriya. Aijja ar kessú de asé Hábes Kanel bóle nam, Fuleri. Toi ar ek hotár mazé ar dilla ekkán nam asé. Toi íba de asé, uitar uán loi loi de asé, duniyar agagura thúttam asé, Google loi fán duñrar. Kiyá? Hoóde ARSA ye endilla gorí gorí marer bóli hoiyóre zaga agagura de asé, hóboror mazé fair. Eçé de asé Nomurutor giya telifón goríyóre ziyán kilip banaiyé, yián fúnile to hoóde biccác no lage. Zuúnottú dilor mazé, éilla dilor mazé musolmanor hotá fúniyóre baade zodi wosuwas ót dóiti gele, tuáñre tuñí buzí faribá de tuñí musolman noó de yián. Toi bad baki mor báiyain hotá yó beci ói zaibo né. Toi dua goijjó. Toi zuúne ham gorér, alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Army ye Mog hoóde íbaré, Mog bagi hoóde íbaré Arkanor zominor mazé incáallah táito no dibó. Rohingyar hók incáallah, Allaye zodi añárar loi razi ói dóiti gele incáallah ankorib añára faiyum. Kintu ze torika loi niki Allar nobiye dahái di giyé, nizor hókolla zan diya fore, fún diya fore. E torika mozin añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye ham goríyo zar, onorá ítarar fúañti zane male sát diba hár thaimor mazé. Munafek ókkolor hotá fúniyóre onorá dhoilla bodhoilla, ki nam hoóde, tension, fikir, wosuwasa no goríba. Un munafek Allar nobir zomanar mazé accíl, jahador mazé endilla dhoilla bodhoilla munafeki goijjé de, onorá fúinno. Toi yade za asé, Allar nobiye duniyattú giyé goi, yá aró beci no óibo né? Endilla munafekor hotá fúniyóre onorá tension no goijjó. Zibáye niki telifón mari mari hás gorí beci dahá zadde 2017 óite hom accíl, telifón mari mari kilip banade Nomurut íte. Ehón de asé Busidongor maramari ói baade óite becá beci kilip ókkol banar, becá beci mehénnot ókkol gorér Bangladecór rifuzi kemot boi boi. Toi ín de asé gurufe gurufe cíyar goróba. Toi dua goijjó, Allaye to hedayot zodi íbare no dóti gele éilla maincóre zoldittú zoldi dóngco gorí félaibolla dua goríba deri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya sára Rohingya báiyain bála aramot asó buli acá gorí. Aijja 25 tarík September 2024. Toi ehón de asé aró kessú hóbor faa giyé. Toi militeri ókkole tulí diyé. Toi ehón de asé kessú hóbor militeri ókkole tulí diyé, kessú Rohingyattu yián de asé gom no lagibó. Kiyá sóiyi hóbor tulí anedde militeri ókkole. Age de asé militerire gom lagil, Mogore gom no lagil. Toi ehón de asé Mogore gom lager, militerire gom no lager. Toi beggín zani fúniyóre de asé munafek ókkole munafeki gorát táke de eriya. Buijjó né, ín loiyóre tension no goijjó. Toi sóiyi gán militeri Arkanor zobinor mazé asé, ítara hár thaimor mazé jet plen loi loiyóre zaga ba zaga bumbari gorér. Arkanore de asé Mog bagi loiyé hoddé yián hondilla loiyé de, cótkara 2 percent, 98 percent ódode militerir. Kiyá honó zagar mazé, honó militeri mani Mog bagiye de asé Rohingya ókkolor hána, racon beggín loi zaiyóre aikka lamar mazé zaga ba zaga gudam banai banai zede untú de asé faní ban uiththé de Mog ókkolore ki gorér, modot gorér. Ín dekíyore militeri zaiyóre uggúa gudam no tákan mariyóre sóitto sán gorí félaiye. Te endilla de asé Telegramor mazé lekédde militariye, hóde Busidongor mazé lagatar de asé ARSA ye aziya 5 din foijjonto asé. Gorí gorí ore de asé mari mari gáñti ókkol luwar mazé asé. Endilla hoiyóre lekédde mor báiyain. Buijjó né? Toi kintu Rohingyar munafek ókkole ki hoó? Telifón mari mari kilip banai banai, hodin hoçé loiyé de, honó zagar mazé larái nái, honó zagar mazé guli no fúçar. Afsus. Munafiki goríbolla ar rasta honó no fodde né. Koumor loi ducmoni goríbolla ar kessú no fodde né. Ehóno de asé hoóde, mani, ngañga nái, ba de asé endilla ngañga tai, endilla nakaka ciyai, iínoré de asé mari mari oré de asé lagatar aiyér, ARSA ye. Buijjó né mor báiyain, iín militeri ye lekér diya. Iín añára Ruáingga hoiyé de, musolman ókkole hoiyé de hóbor iín to onora fúinno. Hoçé hoçé maredde, bidiyo ókkol niyalai der, foto ókkol niyalai der, ARSA r torfóttu niyalai der, yátoba Arkanor zobinot asé de báiyain de niyalai der, onora iín deikkó fúinno. Toi tarfore yó Ruáinggar munafek ókkole ki hoó, hoóde endilla, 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 endilla. Afsus, Allaye de asé onoráre ziíne niki endilla munafeki goródde asó, sóiyi ganoré golot banaibólla kucíc goródde asó, onoráre Allaye zoldittú zoldi hálak gorí félouk. Toi militeri ye lekédde, hoóde tuáñrar muúntu foto diyé, hoóde Mondur ziyán niki ekkán nokcá diyé diya, ekkán lal odde, ekkán lal odde, ekkán sóle rong. Lal lal Mondu, sóle rong gán Busidong. Te endilla Ruáinggar fuaindóre hoódde ki, Busidongor mazé Ruáinggar fuain ókkol, tuáñra militeri hoódde, tuáñra ARSA r fuain zuain ó, mariyóre de asé ki goró, Mog bagire cálo. Endilla hoiyóre ítara dawot der, uwa dawot hísabe. Toi kintu ítarar faidalla ítara gorér, kintu añárar faida ekkán uddá nái. Ítara to faidalla thaimor uore ikká goríbo, thaimor uore ikká goríbo, yían beggúne zano. Kintu mor Ruáingga báiyain ókkol, añárar no Arkanor zobinot hók asé, añárare no edecitta maner, no edecitta kaád diyé, no añárar zaga zobin kessú asé ehón. Añárar ekkán gór asé, no añárar ekkán fara asé, añárar kessú nái. Baawujud yó añára Ruáingga koum ókkole nizor ín beggín olla bóli zendilla fari endilla goríyore Mog loi mukabela gorídde, Mogore maridde yían olla bóli kessú Yohúdi odde Nosárar rasta dóijje de, Ruáingga koum loiyóre ducmoni gorédde munafek ókkol zuún asé, Ruáingga koumor nam di, ítara hoto dóilla kaáni ókkol banadde, ferin ókkol banadde, kilip ókkol banadde, onora fúnor mor báiyain. Buijjó né? Toi dua goijjó, Allaye de asé ítarare zoldi hálak goríbolla. Mor báiyain, onorár muúntu ainní de kiyólla, militerir gíno ainní, Mogor midiyar gíno ainní. ARSA ye lagatar Mog bagir gáñthi ókkol tuwai tuwaiyóre maredde. Gáñthi ókkol, théra ókkol, tana cóf ókkol Mog bagir tuwai tuwaiyóre maredde. Moge lekér, Mog bagiye lekér, Mog bagir midiyaye lekér, militariye lekér. Baawujud yó Ruáinggar munafek hodún asé zune ki gorér? Kilip hodún banai banai Ruáinggare baraibólla, Ruáinggare dúka dibólla bóli telifón gorí Arkanor mazé hotá hoiyé fán gorí kilip hodún banai banai socel midiyar mazé sárer. Ebar tuáñra hoóna mor Ruáingga pablik ókkol, onora hoóna. Munafek iínolla ki gorá foribó de yían? Afsus. Mog bagiye zaga ba zaga fara ókkolor mazé elan gorí di félaiye. Tuáñra fara iínot no táikko, beggún de asé ek zagat dola ói zagói. Yar age endilla Mondur mazé ek zagat dola gorí, keéngorí thal thal de asé dron loi loi maijjé. Endilla Busidongor mazé, Dalar mazé keéngorí sang sang manúic ókkol maijjé. Endilla hálor agar mazé hondilla manúic ókkol maijjé. Endilla Mondur agar mazé hondilla manúic ókkol Mog bagiye maijjé 2017 óite e foijjonto. Onora beggín sogór uottú baiccé de. Baawujud yó Mog bagir torofdari goré yá munafek ókkol zuún asé, uúne de asé dóilla bodóilla beggín zani baade yó elzam ókkol lagat asé. Añár mor Ruáingga báiyain ókkol, keén keén fuain ókkol nizor koumolla Allar de asé din Islamoré de asé basaibólla bóliyóre jihad gorédde, cóhid ói zargói de, ítarattúno maa baf asé, bou fuain asé. Iín beggín eriyóre de asé aziya Arkanor zobinor mura mura hái faillé yó, no faillé yó, gúnzai faillé yó, no faillé yó, zalem Mog ókkolóre de asé tuwai tuwai marer. Baawujud yó ki gorér, ítarare ARSAr mujahidinore elzam ókkol lagat asé, munafek ókkole. Mor báiyain, yían tuáñrare tuáñra faisala goríyore ítaralla ki gorá foredde no foredde yían tuáñra faisala goró na, mor Ruáingga koum ókkol. Beci afsus lage. Mogor hóborottú tulle de yían aní dile yó biccác no goré. Baade de asé militeri unottú ainle yó biccác no goré. Musolman ókkole hoiyé de hotá yó biccác no goré. Te un manúic honnún de yían tuáñrare tuáñra buzí loiba de. Toi ziín hóbor ainné yá, ín de asé zuún niki munafek ókkol asé Ruáingga koumor guruf ókkolor mazé, ítarar hañsé foóñsai diba de. Toi endilla de asé mor báiyain, hotá ye beci ói zargói. Mog bagiye zibá bol goijjíl Mondu to Busidongot, kiyór loi, ki loi bol goijjíl de? Bangladecór loiyóre. Kiyá ettór mazé Bangladecór Hasinar hókumotor ettór mazé zai faitto, ai faitto, kúla mela hátiyar loi zai faitto, ai faitto, ítarar gór bari Bangladecór e kúle kessú, e kúle kessú. Untu házir nobinna, dabai ocud goríbolla zai faitto, ai faitto, ziyán lage yían Bangladecóttu aní faitto, giya gorí faitto. Te ehón eriyó de asé ki lagi giyói ítarar uore. Allar gozob fori giyói Mog bagir uore, Bangladecór mazé yó. Te ehón de asé ítara ikká mazé yó perecanit fori giyói. Te ere aikká hoite aikká holla, ikká ziín loiyé loiyé buli hoi toón ókkol asé. Iínor mazé no ekkán Mog bagir gáñthi raker, no ekkán de asé Mog bagir gudam raker, no ekkán Mog bagir ofis raker, no ekkán Mog bagir kessú raker. Suror dóilla gorí loiyé buli hoi, ítara to militerir gáñthi háli gorí diyé de na. Time to time de asé jet plane loi loiyóre zaga ba zaga goloti no fán gorí gorí, cúndor gorí gorí zaga ba zaga sáf gorér. Ekkán háinar jinisor mani gudam ókkol hoi no raké. Onora Telegramor channelor mazé, military channelot gorí ore sóna. Mog bagi bútor Mog bagi nái. Tor Ruáingga bútor hodún munafek asé de. Hode endilla, endilla, no kessú Mog bagi Arkan loi féler, en loi féler. Tuáñrar manne ókkole loiyé de hoçé, ki gorí farer de hoçé, añárar ekka dahó na. Toi e zagar mazé, zettó Mondur mazé, de Busidongor mazé, tuwai tuwai Mog bagir gáñthi ókkol Arkan Ruáingga Salvation Army ye marer, ítarattú ki ói giyé goi? Ítarar maare de asé, zamai areggúa biyá diyé fán de asé, ferecani fori giyé, ferecanir mazé fori giyé goi. Buijjó né? Te etolla zune munafeki goródde asó, tuáñrar mattú ziyada táile fusár loicó. Baf honnúa de ki Mogor náki Musolmanor, yían tuáñra fusár loiyóre tuáñra nizor nize buz loó na, keén goríbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mor báiyain, mazorot, hotá beci ói giyé goi. Toi zedin leká ókkol di, toi ín de asé, zun de asé Ruáingga koumor laiyóre munafeki goródde asó, Ruáingga koumor hók no faibólla, Ruáingga koumor de asé Arkan Ruáingga Salvation Army re support no goríbolla, zune niki munafeki goródde asó, tuáñra de asé hom se hom nizor nam mán óile cúndor gorí lekí zano de, endilla maistor ó asó, te endilla nizor nam Urdur mazé lekí gom gorí no faro de, endilla moloi ó asó, endilla háfez asó, háfez hoó de ibá te asóle zodi háfez óiba de moloi no óile ibá te bebahar. Buijjó né, ke de kessú no buzé, e de Kuran no muke de buzé de. Toi onora zedin leká ókkol di, ín de asé cúndor gorí fat fat gorí fori saiyó. Añí hono bekkín lamba gorí ore de asé onorare translation gorí di de no. Ín de asé edin leká ana foijjé de sirif onora jahil ókkol, munafek ókkol, tuáñra buzíbolla buli ín de asé sobutor sáte aní diya giyé de.